بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Nourdine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidibé. Nourdine Télé Damundani. Nia fait Kaslamaya Nyalonjuna ke Yamafle Damundani. Nourdine Télé abra Silamaya deme. Nourdine Télé abilo Silamaya deme kuna Kaslamaya la sabati. Ambra sawa Nourdine Télé la. Nourdine Télé ayebra nyala suma bo Silamaya la sigiri. Nyala suma bo Silamaya la sekeni mande. Mande fa be fepi. Anya do gbela su ni télé. Nourdine TV ayebra nyala suma. Nourdine TV ayebra nyala suma bo kurusala. Nourdine TV ayebra nyala suma bo be kanjamana bela kama soron anyal dagbela su ni télé Kaslamaya la sabati ka fankado. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق Allahu Akbar Allahu Akbar
deme ya sali ala salu lo ala di deme ya sali ile me ka badanya da ala di deme ya sali aya do gwanna ya jama do gwanna ya sali aya do be sumbali tani no ya sali aya do gwanna ya ya sali aya do gwanna ya jama do gwanna ya sali aya do be sila ka fotani no ya sali sali kila la bonde ngolo ka kelu nyene madala mo cheda kila la sahbalu ka kelu nyene madala mo cheda kila yamulu najmelu ul azmulu walijilu ka ala ni'malu ma ala mo cheda laji maliki moy bafrelu halla ni'ma ala ma jidida jamame majine sayafrele ni be ko menni salatu ka kanka ala ne maluma ala mo chere yalo men kendelu sin kan yedu ka kando be antalo nya ala mo chere sangare kondi do wuke do men keto duwa wuni ce alado ka ce Allah kilado ka banka duwa wuni ce mo balu da menu keda alafe jomme ye duwa wuni keda jon jurubuto John la fonte ale tomboni baba ka molo diana kuma fo wole sene ke molo diana ko do fanka ala kelela ka ala dunya jamani mako nyama ala mo chera sangare ye fonyole bolanda do ala le kolo do na moli nyalo ala do man samena kile ya tetiela moli sombe ala la kile nyalo man samena hina ye jamfa julu tiela jamfa lu sidinenko badelu dame ye kumala alunya nabi nentuma londo dani mirimaku dagore loni woye kumala dani makunse mansa menye jamani makonya fanka ye mansa wolela ba follo mi laji solo barasuma kila ya be jensen la jine kono kila ya be do afriki kono kalu ka de men kana bara duniya to no kila ba jensen lomi laji solo ko be na menoma dina jibo denne musulu nyala laji solo ko make menu hene kodi da fo denne musulu ma kalu fanalu chemalo ko bidisi kama soro dunia
duniya kuno suduma duniya badi la nyawnya amadiya men natile kele wuldi balolondo kama soro duniya iba jama soro nyawnya jama ko makemeno harijade wuldi malolondo sabula alabi so yesila arabi jamfana yesila wole sababula nyesarankana la sila lutiluma dunia watibe lutilu janto lulu konola ludo luti be ye bigangbende lakiralu kene babo luti be manyinin katole ila biganu gbenyama biga menu ko lulu kono manika kanta afonya to sa kote misikote denni musolle ko maramolu be janto ideni musolulo nyen sarala luti lula duwawu men keto lulu kono bi ni ala kan ne deme kan ne bensema men ye danfinu na makasidi jebila men ye men molu nyina ne sola emiriti soma wati me ni mari wo kan ne deme bi duwawu men keto lukono molu nye bi ani lutilu ye alabara dunye ka dalifen dulu la nabi duwawu ni takama teriya bolo ma kala sasero sakani nye duwawu di moluma nye sanda kile men lala lutilu nye menu ye bate la jine Afriki kono sanda wote do goredi misali yado sansanti ka makasiye kiye duwo chaye kabara hami ala sansandi takana jeni kuile ye duwo ke sansanti ye takana ala sansan jeni ko wole hami ala ele duwo chela ikonorodía ibake konorodi di nyawunya ifene ya la se sansanti ma kwa ideme barani madu jebima deme ni wote do gweredi molu yebola samalero ki madu telemala ni fo bora sanji barate kilen ne nalawko berete telema kumbola ifene ya fo sansanti ye kuni fo bora afene ye dabakudunta ka binjaran bo sansan kono ka bo akoka o ba ke ni tabora todito sansana ni kadu wo ke sansanti ye ala diye nyema binjaran ye sansanin kono binjaran ye sansan koka ni alami kanda ki dandali ni barakala tababo ali sansan ka saudi do hu ya nolo sansan gore kote lutilu ali tulomalo binjarani daba menko denni musolule ko lutilu dina bondo nyagba te luti fagala dina bondo nyagba atedin soro musolu fagala koni den do tie nyagba demba tulu yewule ni misakasila kado kabru kono manika kando luti ni masi musula lila musula chinya koson e masi din son bolano ka din to dinaya do din na dianya ni din bala dianya ma e din ni musobi la kasiro minila mo bayaro etima kuna oko bejan tu din no ni nyana dai din ko beta tenebi kanyena din ni musulu ko kullu bete nebi alala demeni bana menu ki janto al denni musululo ulli demeni wosoro ni kay la demba ya labla ko beta tenebi beta tene bala wume yo fe obana lome adileka kuma la totolu kanyami
be lulu kono la ro gbebi hami bara wara akono do fili bara wara sawayro kele meyi annabi ala la hina baranna astaghfirullah fo meido bara folo sawala fadima temo la dunyaro bi che ko men kay fadima do jiye do farala lomi ka ke kalama do kadi moluma astaghfirullah nyen kesidi nen lomi kala jense existant jumu menun tidiro antetele lolu ke ni ma jite kuma me sokono ani sola minindo ya ma fule bi arogba nentere nyon ko nyamema ani bi ni tela ni nyonte ni tela ta ni nyonte kramo solo la die nyebla na buya nyebla yetu yata an kan to mo mutamudo blay astaghfirullah ni mbara folo sawala ambara toro amatele tani fula bo folo ala bara andeme ka deme ni fendo lana ala fani sereya kono ya fadeli meido ale ala fe sunin tele dadolle ya fanyinin ka ale feni bi kabini dawulu tundana ulutum betele binani ke aluyi ala la fanyo minala aluyi ala la tele samana alube ala la tukaro sama ka banfene kasino ka kuno uluta fo dunya tele kono few ka fo dunya karo kono few ko ala ye ya fanne mabi ne ko dulu cheka ila ye ya famma o dulu tumbara santambo uluma ya fanyini ala fe kwane anye bi mendo dadulu bara ya fanyini ndo mina ala fe bi men tun tamurando ala baran deme wolo do bi lulu bara salinya do mina ala bulu ni makuma wolontu yadi jite bato musomando ye jamaro o boran fe ya kunu sulo muso ye gbekenen ne do ya sunitile ade muso sanjita anifula silando ne wolodo ida fo gome fa ka dinen santani fulabla asengolo asendo ka to asendo yiti mina yakelen tola o tadone surubane men fene ye wulika o fene ye sila kelen wulika ale tona la lu kono wolodo kunu ka to fidanina ala ka nyala yeli anyala yeni dabari fulamena ni ka dabari niye karifi ni kariwule ni ka dabari ni mambo ya lona mema ko deni nu kakan ki sombe alaro dine nu kakan ka gbekene nabato done ka dabari woye dine ko lombali le ka dabari fulana ye wala sababu la solo la duwuni pasi jeni ye kala dine menu nyena few adama denti si tolo na wulula madama kramo solo baloni halninti Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar wallahi alhamd ota dabari fulawo baralabo adem fulale tumrabla yilando dabari fulawo le yeli ibayi kunu suro adante da nye batakoro kasron kelenti molusi lendafe malien dulu nale danteli keda wulu nyana o dabari fulaye yambi o lato bilebele le kan dise okumama muneka wulu kuma blaro muneka wulu yero mina muneka menu nana adama deno alu ye korosi mina korosi te chedi iba che koro han ni te koro ni ko barake ile nyina wati mena ye ko damina nyana sinta nyala korosi hankilila anya astaghfirullah do mina latumami dabarulu ye do nyame manimbi adama deno yetubi ka nyame manimbi ki bolobo ala tanaluro alu ya astaghfirullah mega adiyadi ye ido ja yetunyaleka amadi ye ido ja yetunyaleka ni ma hereta dunya do ya ni mina malaka basila bonda le dalo kitre sobeleka okuma bidilo lutilu be jantu ide ni musululo kasikando mbaratunu lulu kono kasikambara tunu lulu kono le karangwenya baratunu lulu kono be gbede baratunu lulu kono ite ben kasikama lulu kono bi ko denkel ni demusol le kasikani bi konde masali fana seli ama safo seli ama lansara seli ama fitri seli fajiri yere kumate den fani den na men kaga den na wuliki fajiri seli den obebo su 20h o tedo fo fajiri warandi folo oni jenaba no be don ka banki la luti ye banki do be ko wa misiri la ide ni jenaba no la ne bidin kan koro ele wa tedo si mari nye ko kon nani ne ko hami min na ke anyabo alaka belo be ki yerelo
luti ni denmuso sunkuru wara cɛlasigi rɔ a cɛ wara sɔrɔ ala sariya kɔnɔ ele luti yesirala i sɔnne kila la diina ma arijinɛ bonda kelen ni israeli luti n'ala k'i sɔn denkɛ kelen ni fila ni saba la i ma kelen b'o dɔn k'o don ala ɲini ni kila la diina ɲini karanta la n y'a fɔ molu ɲɛ salatu minnu kɛ i dɔ sulu kɔnɔ sabu bɛrɛ t'a la den ne don ni karanta la ni den ma bila karanta la salatu tɛ yen ni den ma bila karanta la alimamiya tɛ yen ni den ma bila karanta la an ɲɛ waa tele 40 dɔ tele 40 katimu tɛ yen molu ye yan bi i b'a ne lɔ kuranna katimu karanna tele 40 yɔrɔ kulu ni bila n gosi ji kan k'a fɔ i ma ko dɔ ko bisimila lɔni t'i la kulu ne tɛ bilali gosi ji kan ala ka bɛɛ lɔn bɛɛ k'i jɔrɔ lɔn molu y'i janto lulu kɔnɔ lalu lɔ tɔrɔya mɛn ye lajinɛ kɔnɔ tɔrɔ mɛn ye lulu kɔnɔ bi tɔrɔya mɛn ye malilu kɔnɔ tɔrɔya mɛn ye kodowari kɔnɔ tɔrɔya mɛn ye afiriki kan bi foyi tɛ tɔrɔya ni subasuma di bɛɛ bɛra ɲinɛ i den kɔ ka i baara kɛ yahudiya ni nansara hankili la ele lannen b'o na i den ye telefɔni utiliser ka écran toucher fɛn fɛn ye yahudiya ni nansara bolo kira la diina kɛlɛ kama ka kira la diina sofadenu kɛ hankili ma nɔɔnen t'i di olu y'a kan ka yahudiya ni nansara hankili labaara internet ka facebook kan fɛn fɛn ye juguman di a bɛɛ lajɛlen y'a kɔnɔ bi i den ye walada o karan ka lafɛn dɔ a tɔ najane k'i ɲɛ bɛn plafɔn ma a juguman wo walada kan k'a karan ele ɲɛ gbannen i la lu fan kelen fɛ i la dunya balo ɲini na i y'i janbilali i den dɔ tuma min bolo t'a minɛ kɔ ndenge molle nane dalila nto mo to fola ba yere na sembola to foro telephone ko nyedunya ka telephone ndama molu membe nakalila kankili konto bela jebili sorona message menu yenala nurudin message menu yenala ko telephone ye kabulu kakariya musake dalil la nam naladi téléphone do lay bolo folo alu ye ñini kali ke malala na bala karo fla nyala ko si kan fele mba sika lomi ida fulon kambe nurudin musul lagbadu tawo ko ye ida fo ko me femre le blanalo kono do fili tolo luti ni ki buri denye ele masilo le istin sono nenye ni islande denye iti lo fenye ko ni islande musonye iti lo fenye ko menya fiye ni den ni musolu islande nya alamolo ni masilalu hakenye hake bana lome adimina kilala ki kam saudi wolo luti lutale odi marase na musolu na muso menu ye jamana kono tuma bɛ ɲɛ sarala alu la alu yi mu ɲɔ cɛla sido alu yi sabari sabula cɛte de tɛ labana dentele de labana kɛlɛ mana don muso mɛn na cɛ tɛ bon kɔnɔ i sabari kɛlɛ mana don i ni furukɛ tɛ lu kɔnɔ i sabari cɛlasi muso ni ile ka kɛlɛ dɔ ja i furukɛ fɛ gbede ni furukɛ ɲa wulenda i kelen na tɔrɔya ma a b'i sen kan mɛn a dusu bɛ ji tɛ i la yɛlɛ tɔrɔya kosɔn ni ma tubi ka bɔ wo ma duniya lon do bɛn se i di den kanbere no sen kan mɛn ko ɲamɔgɔ t'a dɔn mɛ ni dusu suma ka bɛ i furukɛ mina yama cɛ tele tɛ labana den tele de labana muso k'i waso badamuso tele la ni ma kɛ tunya ni telen kan alu ye bana tuma min gololu ɲɔrɔnen kɔ de jidi baraba deni ye lu kɔnɔ tuma min i de wa ye aladina ɲɛnikɛ min na mɔanɛ tɔɲɛ dɔ ani mɛ na mɔanɛ telen dɔ aladina k'o kiti tɛ adiya di ye amadi ye julu sara ba ne lɔmɛ di si osi dɔ wɔlɔ namuso lu t'ale o de hɛrɛ min kiti sinamuso den ɲɛ wo i bɛ mɛn hɛrɛ ni nɛɛma mɛn kɛtɔ i sinamuso ye o bɛ i ma nɛɛma mɛn kɛtɔ ala bolo ele sinamuso ɲɛ hɛrɛ mɛn kɛtɔ i sinadenw ɲɛ o bɛnnen t'ilen ma y'i sen dɔ ye kende tɛ la ko hali ni na taafe le ban na hali n don fani ne ban na i la sisɛlu bara ban i la balu bara ban i la wodinɛ mɛn sɔrɔ n'i bolo bara ban i ye fɛlɛlilalu sen nɔ kan ko maadama i sinamuso den na hɛrɛ ma tiɲɛ ko n'i bolofɛn ko bɛɛ tiɲɛna taa mɛn mɛnɛ to i sinamuso bara n'o ma bɛn i ma i den ta taa mɛn mɛnɛ to i la bon kɔnɔ i wɔni kɛ do la sa ele ite fɛlɛlilalu kan don bolo kan
felelalu berelalalu tiɲɛ lalalu kuro lalalu felela fa bon bɛɛ mɔmɛ dadɔ kan siama bɛɛ de wole kuro gosila de wole dadɔ kan siama bɛɛ de ba n'i sera ale ma a d'a ɲɛfɔ wururu a dɔ mina nin bɛɛ ma a bana tuma mɛ o de bɔ i kɔnɔ wara nya la se molu ma felelalu kan don diara mo moye alu be jangaro sababli la ala ma membli la kila ma membli la felelalu kan don diara mo moye berela lal niti yela lal nuji karante lal niti sawiyate lalu ani duwalen te lalu ani menu ye kuma lalu bolo marano ani menu ye tele ma felela ka talu kun no ka foten fu ko wilo yiri julu koro ka yiri ju ma fele ko yiri ye kuma lale he tama ye ji ma ye abadi ye aldila sika alado ni jondo sika da alado jahannama bara wajibi ma felelalu kan don baadi ya menye na di yadi ye idunya do tenyon be di sika be ma ka be jule di ni modo sika da o be ma ye dunya nyina suma do le do ari ban fene ele men yere yire di ele men woni jire malo la idi la sika yire do ila ko keta be ma men ka visa ora men ka yite ku yire mo o fam fela le ode woro namusulu ni donen kara menu kuna jala koro ay latte masidi bololo alamara ni bolo ila payasi koro ko ikebara mo muso bare ko atebe ile ma ate wajibiya dulu yere ye kado gole ya men kala no ni ka yente selante nyinala akun gasia muso dulu ba turu ka wasa alumasalu sina muso ko ro sala nyawunya nya susu tala wodi ni me yo be yin ka ba sina muso ko mase bolo kana kono do filima ani mone bonno jere do ma na muso he dimi men don tuiro ya boto alama ni mi la dimi boto alama ni ko ki jere da bu jere nyen nala mi deme dimi ko da be do no be do kabru kono na musulu dulu yemen kala woro nalu masalu sina musoko ro sana tinyali lalu ni dabaru juutilu fe alu yemen kala woro ka fo dabaru juutilu nye che wore temenu na mo de no tinya ko nya fo muri jugu beye e ba ke muri yala qur'ana sura ke men suratan nani ye mo de nanya e ba mo kele nanya iteba on nema la dunya anil lahara muri ke ni ki la moni fi nyaba woli de ndo tinyala e ba ke wala lahara i bon sonu min alu yeta kelendi ni ki ko lo i bon sonu la ni te dunyaro ala be julu jo sara tawla sabula dunya la dani bite ala julu sara man saledi musulu yemen kala horo koriko komba nale musoko bulo kalente nyagore susu tala nye bara menyini ni fe woro idoja cheno netala anno manyima ko nikini membe kela kase bima aman neta o saradu ma folo kan woli nyimalo abran toroko do fenando te ka wala yele lanka mbani musoko te sona bulo kala idoja muso nato aninne ambe de to femme na ko bonasi ye chewla bonasi tiya kala jiri tiya kabla kumfa ni yilando awa ye muto sinasa o tejiri do bona ko ba ke kale musori ko si ko gra mo solo na ko ro ngo le bra akolu madoya wole bra akolu madoya kala ma men do farani ya ka jiro fara molute cew na mina ka fo kile bi la ko yakura ko ro tebutu ko mabi musoma ko wa do moluka ko ki le bojiri do na kera lahara lombe mbi kunka ati sekala aketodi ate jina rate molo nya fola ala do ka jala musulu adu yimu yalu sabari sarankana sabana mbi marase denoma dencel de musulu be ci nafe be ci fafe adama den na jina folo li nani fadi adama den mo la jina folo li nani fadi ne ka menke mbaye mba kuma ni fokota akini torode karamo solo ye kuma menu foka ala ka lon kila ka lon akenyena molu ka lon afon ne bolo wo ye wajibi ledi abe mo yiri kala limana ya ka ke mo iba fe hal ni ne te din kramendo obi le toro woro ko waso iro kuma fo na tere la le hasiri ya jangaro ida jangaro menu juma sida di ajuma cancer di ajuma diabete di wala ye hasiri ya di besangoliya ale le bana mola ye dumuni na suni tele faditila molu ko mere la ko ti la labtan dati ma fo iti me jere de jere ka wara ni le kanya folo ni fulana bana le hasidi masuno folo kena babo wolo fene abi je ko men kuna siro ko di banya wala hankili waya sida
woro nya fo ala do ka che ala do be la jina folali nani fadi nya fo moluye be ci nafe be ci fafe ne ka menke nani faye ne jone ne tawma bi dinan dun kasi ayambi mara sawa alla kila dan fir no samati adolo madina musul ni dinan ne ka labbe ka dunen do diablo jala sabati tiala dunya ko ba te nyan naluko be ci nafe be ci fafe be ci nafe be ci fafe nya fo moluye be ci nafe be ci fafe ni ka moyi kafiri fin mena sadiko gbelente ni ka oya baduma ya faduma ye sayidina Musa ni Firawuna la kala alayhi salamu ka wase kisi di sayidina Musa ma Firawuna tena ju ko tere o men ka dana teme du ko lo ko kan jero do bunya nanen ko ji akalele aladi kajira korota kajira masudu nya alala ni kaye asuye Egypte jamana kan alale ko kaluyato ala jiro do bunya kan fola aluyato ala jiro do bunya kan fola ndala ko la banto yaro ka banka asuke mafene fendi ni alale ni alate adamaden de o mafale yani nabudu fete wolo ko sa asu la marani Egypte jamana kan bi moli ye wodi sarala ko winya la kan mo kini to la alala de iba moye ayi masudu nya kan alala sababu abde dunya daraja do soro o kundo ba menya unya akundo ye do yani la irabidedi ala le toko ala dalifeni hali ala ba ko di la woti bu la joni ala woro nyala se moluma be ki nafe be ci fafe ni tulu kara na woro eleti nafe ti fafe ye tulu la men ne la sente do wulo nyafu ye ni kunu na soma isiki nani fafu ibake momodi madama inani fabaloni den ye jonne de madama inani fabaloni den ye jonne di madame inani fabaloni ye jonne di uluban nemaro 5 nalu farada ko yima ibara horoya ni donka jonya yirikita imu ibalu kende horoya yiriki memba bli kana nyangu ya to farala ni ka horoya yirikita imu ibalu kende ele ka ulasi ulukun yetelegbela ile ki si dulena nyafu ye ila dulen korosi wati baselo me moldi kun yetelegbela katirete mu iba musoma kana musul la troya dalu mafle ka domina muso kono karo falo kabla karo kono no tele da falona kini bara domina tin kono dimi nyani bara domina dina bondo yila bara domina nason ko nyini sunun tele musoli ye troya ni be masoron ka lutil le fe den falu nyate alulo aldi troya la minu ka kunun kini domina kama nyima ko domina kayji ki moy den fenendi den wulu chenen ko modi ni ka oye dolo ni droku ka nyabo ila chelasi manyima ko do ka nyabo jamfa misemen be la ni ka den wo soron bali e ka manyima ko men be ka den wo la boro ko den wo ye dolo ni droku le kambi ka nyabo ile la manyima ko lulo o hamimba la musuluka ye musul siaman ye la wati ni na nalukunsi ye gbe ka si ka sabi ma se sigbe ma foite fo chelasi sonja ani de na bondo troya bechi na fe bechi fa fe mara kuma la nyoki ko ba me makono ni ala sonda jumana to nyo salla jansumana o ka to ko de nyo salla jansumana ko la si jamawa kala se moluma lo men to ko sini atodi tene e ba fo ko lendi maninka kan fo pio me do bate fm na kala di mi la e ba fo ko lendi ratu ko kan fo maninka kan fo pio le do yiro watini na bate fm na fabara kan ko ka fo afonyama ni le ka woro ko lendi to bo kan etawdi mane ne refna lo kuma rete ay kana mina ba kamere me ala woyo la molukum alele na la kipi sineni mala ni mirimiri sineni oro nyafola ala do kache ala do sinin tene ni ala madiala ni ala ka sinin tene bla an harje kono nyafo molu yi laidene ne ta denga folole ala la deli kono sini tene la yimiri jamari ni sini safo bana salida nya fola ala do ka ci ala do
mbiri jamari sakani nye jamari Nurudini coordination kalubu ya laro sakani nye i jamari ka Segu Sise bunya laro chemena akono na ada ye fankelen bi kramosulo kodo yelamante menje wuli do bi membla taro ya no rate ngol molo ba sugulente molla koni ne ndiale ne ndia kuju ndi alatanto ina la muramurando ne nsulela honge iba me yen kela ka ki sawato la ko ke to do balandra jala yo don wati nakoro yo kalekilita o don wati nakoro yo kalekilita ninna duya te do mina no tawole ma no do na do tele kunalero ibo contenta iko di jere ki di mafa ko meye akabo mo ko ma ala ko di itso no ma bi wole ima so ma bi wole fen te ko ni ti fo ala wala ka Mohamed Kaba Jamari abu ya yalo pena Mohamed Kaba meni blo fenantaro yani lansarate malo laydeni sini mbiri Jamari majidi sida laji maliki wane karamen kala samatila laji maliki nanen ko kabo samatila kamfa Jamari majidi sida jakana kamre sibondalula wata kuma buraledi majlisi wo ifa ye kuma lale ka loneto ne do karalente kramosulo ye tulo la men fireli di nete yeli fireli usay asan shiriful le mo kranendi e ma ye kuma kamme arado la wolo ne tunte yantere jasumana me fen ka hasan shirifu kuma kana me akera be sawana kodi wallahi mamara Nurudini molu kala salu sini suro laydene mbiri Jamari majlisi la foloto yoro juma ma nyo fene fuye laydene itolo malo on kuma kana ko men ne kan tolo malo on fala nyami ila tono wulero iba kara nyawnya tono men keto kara na wole yenne kuma kan buyani kuma kan to janoro ni mo tanoro kini ngali wolo ma fentala honge karante kala daro jogo ani baraka wole ye dasila taka wono sini majlisi adomina tomi teromina la dunya fonfo adomina to meto de la meto ku men fena yola ku ngre to la de kramosolo no daraja men solona sanji wuron fula nyim mari kilika ko kele mena ko mbiri jabi o kani o kuma folo dini ma meto de la ala bolo kele na wala afulana nyem fa men fonfondo wala sata jangaro ko mabere ka suyiri ka ke an fulale sila ka suyiri ka ke woro kene meto le la ka nala bere nala kola ban jangaro ka mabere o kene kan to meto le la mbade nkoro ke ko la jangaro la nene ko mabere o kene kan to meto le la karamo bakari lay maliki moyfe men tunye karande nu karana o jangaro to na wati ke molo meto le la woli yima lon yetu ya le di ne le ka meto la kasi ko ne meto ma de la kasi tu ya ye woli nyima lone do meto kalu barika sunu memba ke meto ko nabi ala mola woli da majlisi la foloto yena ala foloto meto dingra kele ni mano ibemba ke la luma ibemba ke la ibadra sharif adomina to yena wallahi billahi tallahi nyanyene na alafe ne ko me ma dunya do na lone ala ko ni kila ko lema ni sarakero la ko le arjinedi mfena nyini na marife ala yendeme mbake wala dingira wodo no kala ala la tero bayidi modo ye akuma kan ko nyaka moluma mondi arjineji yaye kasura ye ko ne ngere kan ali ajina ka ye sobele ka kasura ala tanali kisi do ne ala bolo ala la kisi do ne kuru momo mala la kisi dialon idi doji kisi jondi katere woye la yirabi jondi ta kalama anyan kun fele kone nan kera kisi jonu kontero lahara keneka ala mbiri madia bi karamo solo ba ko fana nye lay badara yen kenken fe wala nya yen ko fe hal ni lo ko fasari hina ka de musolo dum nya na fuy tolo onga ade muso ko bla na ko no se do fule si deni ade muso yeni mbolo lomi nganne kidaya wa faye ko ade ngelen duma
a dengale luma ako sherifu ye wa fo karambiri gbere ya te ko ni njere tere musole di ko njere le tere sida ko Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahil hamd tunya de hanni tunya timi kadi o ko mamdi loy sinin ta keto lay badra la luma mamo mo frase kalu wa majlisi ndo koni seba kay lay badra karanke to ila luma datini leri mena ya sebe fose ye banka ila lu kono la kurasi akolo yi bon sombe du ya fofo kele ne wodi talatalo nyonyon tarole talatalo ko keto mini ala sonda lay de ne miri jamari o tegala yoro gore o keto alimento o kele wolela jonna luma haja tadi la luma ye wa majlisi la si kadu wuke ha bonsoni haja tadi bra talata leode ali leri kele na suro ni talata temena arabalo o keto mi o tekala quartier gberala ali meto o kele wola meto o misiri ba karamo buni yaminu yemme na salina ila tele sabana bento meto o misiri balema asunya saba be keto meto o le kono fe mendini neni to man ka meto o rotama su salifana wati motanyena anka meto o rotama akonde mamili la boyko anye kankando tama wa anye nyonyoro wala be yoro jumama su 4 magben wole wala be mfa yaye pinakoli kala yoro mendo silani mango kunna an waransi wulla pinakoli be wole kaye kamriti dama badoke na lay fi magu sunu ngele men nabi jala le monde na tankala lundulu be kalo modulu yenne dafe modulu surumanna kulundulu be charo fe men sisiro ali ke nyala fila luka mi adi ke ye fe ni silandaka ku ka fofolo de ni ka sekela nyafuyenke do ye nalambraya asine yantuma fantade ayembraya ale le ko nye badodo kuni ka sekela la duwo ke seke balinya ka be jakalo wallahi billahi tallahi ni ka telembante la duwo ke telembalinya ni amma telen silata ka ke duwo ke ba kanibari ko ala be nyamina do ala mon fiya kono eti do jay hinijirala don ngabo yi hangli ma de menu makabani tere wi kan yanna la fefe ki kola tola eti se madu jirala nente na ko tinyala ndo sono mete ko tinyaro atoni ala kolema nya fola ala do ka jala ni o fenen banna seku ni sise seku ani sise e ga lo kuma fula le tewni seku ani sise mo do fenen fala nyabi na ma fodo ngonu ni sise ngo seku ani sise e janto woro de ala misallo nyonyon lone odi jumalo nyonyon lone di sibidi ye nyonyon lone di dimashi anye nyonyoni ma ka fo ala do tenen loyi ko adi do mina saka ni tele saba wo bante nya fola ala do ka ja ala do ni karamen keto majlisi na diya da menye chelni musululo ele ya fe atekala dingara gbara akato lulle kono na ka men diya woro ele fenendi se illa demal na do na hajata di fe musululo ko nya fe lay ansumana to moy na majlisi kembra aba ban fana adi do wo ke moldi jese obra do mina ala bulu okay Aba Hurairata alayhi salam ole ko alla kilama ki ba mo haminto ye sayala ka hami ila dunya ce wuludu do ki ni ibla la dunya kunti brale ko mo te ke kila la dina fe ka kala sabati badi kila nya te gbero ka ke kalimatu shahada korota badi alla kila noro bunya baraka ko son ki le fanka bani wole la kuma kan ni ce wuludu do iba sila mo lu nya woro mo la mo yesra nya ba wora ala yesra nya di sayadi mina kito yila yilando oro okuma billah la yido bende kisa fula do telala lukele ma otegala ngone haja tadi bra men fone la ibadara bra wolo foyido haja tadi brani o taro de na kadinya karanke na kadinya kana karanke journaliste lu balake tambidi jambali anke bate fm Mohamed Senen Camara ina la équipe maralu jamara alu ya organiser même ba kalu bolo suro fajiri fe anya wala la mena o ka fol gode ko men ye karani no adina jere fo bitawde
oni soma da la karan o te kele dide amen ka radio la ode ala farale fe ode usay mamadou la silale usay mamadou jane ala nema ala ma ajirida du matani la yimaliki la silale ode wole te tununa wole la nyira mayato wala mara ala madia lansara bara sudiyo ala la fani sere ala jomen nali joni kuma ba ningunga kuma ba ado kule ka ba jirama wallahi billahi tallahi joni mune kano ko bunya jirama joye membulu alele majine mbulo kinandi ale bimba bulo fini bimba wulu temenenko falukatiya akutiya fawulu temenenko ale korokeluka akutiya dakun senale memmanimbi ayale membolo lamara donimbi ale yere soronsi san biwronfla ani san lulle nyinani abara san muanke ayale bolo lamara do akoroke mo fla ana donen dulu mo nani jono menu fala ko alubara fila sonya do kama ka kenya ka alufwa kwa maso a sonya ma ka maka kenya abara sam muamen ka ale fenembulo a sola nyame ma ana damanyini fe ale hankili to no la oko abara sibula do ale ma ka ale yere fene no sila ko na maka kenya ma ka ko lo wani yoro meno ka dala wahi ole san sababa la kani ale ta fadi doko adiyo ke men sila da fene o san biseni san fla ba ole nyinali ole ko amba sine chomol la baro yoro kule jire kalu dendo yo kanta ngule kanyo magbe na manye ifo ako awi ifo awo senkai Allahu Akbar bay ma foteni ha na kusangara mo fala kwa nyankari ya jonade kwa awi ifo awo senkai amen ku okoko pandi ye na soro mama ko kanna ko cheme ye wode anya woni kesiri na ye barala ala le nya kamali tama na ye barala kila la dina la se kanema onoro bunya ko so ambe wuli ni ndi ka do akanye ko tile la ko tenela wole ko salubra do yambi ali jodi imalu flasi majide jole nale amolo manga sakro feme ya mambo kurongisa ne gane galamini mo men san biwron flani san lulu nyinandi no bimbalu bulo fin korolu bra teme falu bra temi yo san yiri ka fo nyeba wo san hakemedi o be finkele men sola ye karamo solo fene soro si jatebo ya la ulla sante menun dafeba fe men to ko late wole ka koro dunya fembedi ni ki ke late kele kan toro li soro ne te da soro na late kele ro anye wole ko kono bi bele wole ni ala sonna tomo ba kantere ko nyedu yama hakato ay islami ngoro dole ko nyalu bla kay yewa ka ko foy ngoyte wala de aketa yina ngoyte wala de ayatu la akayina ndi ta charobi ka banka do wuchal na lu bon sonu nye alubedo ni ala sonna kote alula mbe ta charo bemba fen temene fen ka basini koti ya ka so ni mina malaka jinda fen ma ka basini tuiku kisita fen nye ni basi sayaki mina ka kire banan kelen tuijiro ka tafo kelen pe tuijiro ku ile ko la koti ya ye wole bolo ate ala bolo sayabi mina jote sayaro foiti kondo ni isra bele de fo jahannam koni ele la saya ama watilo ala bra tubidima ki bolo bali fendo ele den tata la oko ele momaren tata oko bonson si tata ko bedi dambila ne karamo solo di donu bolu kumbi mbe takarobi ano bimba fen fagala na bese mo fala aye karamo solo le fala bi o ba kesina an fene ni tamam fa ko jako abese kola koko me adi fene ko mota yila bay ma fote chomo ko mo nyata yila katra te musuluma ne ba fe men ye o ye bra ke musul ni dinan mo wajibiri ayda ye bi sete wula kile ka anye lansara seri lansara baba seri la ikoro adina adi ko ka labo bedala ala mafle fem fitini ne kona masubo kabunde
amasubo kabone ima dumena ye dumena mambon kono dumena masubo kabone ima dondoli ye dondoli mambon kono masubo kabone miriya men ye dondoli ni dumena la o tumba ke sala mo ko tumbe do ya du ko ka kono fe men nani mbe doni bo la kina ni mali kumbi o bale ne bi fe muso fenanta dabari fula men nani nda fula be bunte bi ka ban nan bana sinesa moldi ko bere ye bita fenen ko no men tunte de masitu menen talo ko ki ya moluma warandi lalu ye warandi li ke anyi sali babantu mami be ma fa ka fo ala do ka ce ala do ko ki ya moluma soli ala ko صل على محمد وعلى آل محمد لا سراب رسول الله أنجنا بولو على ملو يا فلا أنتوني يا همي على ما نويدا الله كرا همي على ما نويدا جماعي ما فا yoro kele alu yesi yoro luta comme alu ternye nyamema sakani anyesali mo yirikale jamani ndo hamini kono do fli ye menu kambi aluma abasinyalo mo yirikale jamani ndo bi wolo ye juma men kan nimisa barana alula alu ye ya fanyini ka alafa lolu kam men loni kala lula ni ka ko ke alala memma ben juma no ni nimisa da juma wo keliro katibi ka bwanyondo kelima ko ala fenendi ya fayma ko mi make dununya tilikiri wala astaghfirullah fo menu yido ambara men dote alama ka kamma jurubulu ya fafindi alama wulakira ila tasabiya me yibulo naila burokono ibolo ble kun ya do mini ibolo lo mako seto wati ne tasabiya lu e kalo ko me yelulu kono ti bate be kanjamana ka menu tulo malo ni bate fm na dimasi keto butu madama moldina ka astaghfirullah ninta ka bayla tasabiya yibolo ye wala wodi menu dila senkola luma felella luma jotil ni mori lu juguluma kwalu yima ko lanya yin anya men kan amra santani flabo anya ni tumaduma alabolo membla na donindi muso men no dabari flata la lu kono kunu katre demso ni surubane flabra bla yilano ni u dabari wo nyanyini ni dabari wo la boni wo la kende ya lodi ma ke wasi aluma wo misina abana sana fariya bo ye bana nyini na tuma me ibra bolli mara ya bona kone anye men kanindi jamadi na famu tasabiya men yalubulo alwi bulo kala de celni musolu amen jufa kono bu jufa kono yamini bulo jamai hakato nlone nema ke kuyima bangwambe yini kanka na la konkonde na wala mara alamadia mansaba mansawa sali femen lanendi ele le ko karamo solobra allo ikundo ka bo bimbalu telema kanabla falula kanabla denula
kana bula an ye bi lahadi men lo i b'a kɛ sɔla sɔn ye sɔla fɛn minnu la fɛn wo kelen pe tɛ yɔrɔnin dɔ yan bi i tolo malo na dɛ ele basi n'i tolo kana ne tolo malo ye sɔla fɛn minnu la ni sɔ waati sera ye lala sɔfida le kan k'i sɔ ne don yɔrɔ min dɔn di sɔju tɛ n bara ya ka tɛrɛ tɛ a fira ma mbiri la dugu ma bi sɔfira ko tɛ yan bi i b'a mɔnɛ ko sisɛ ma di ma a finma ele don tɛ nala tura di i yɛrɛ ye n ba karamɔgɔ solo le lani i kun dɔ ne le lɔni i kun dɔ n lɔ kɔ dɔ i kun dɔ se t'i ye fanka t'i la men tun y'i bato la se tɛ wulu ye fanka tɛ alo la karamɔgɔ solo mɛn y'i kun dɔ se tɛ ne ye bi fanka tɛ n na masubo mɛn y'i fɛ a ka bɔ ele basi mi lanen ye ni ne kɛra n lɔla i kun dɔ ka tɛrɛ n ji ye fɛn dɔ di o tɛ ala la kelen banteya di n dalilu ye jinɛ le di n ye wele kiri la dogon dɔ ka sɔrɔ ka n yɛrɛ kɛ cɛ di dalilu bɛrɛ ye ma ala ko tɛ ni n ye wele bato la dogon dɔ masubo fɛn fɛn ele basi nin fɛ ka bɔ benbalu tele ma ka bila bi la y'a bɛɛ lan kelen kan nin don bolo ye ala la kilenya le ma ele mɛ lani nin bi ele ta ko bara ban bi ni ɲɔ fɛn fɛn ye jamana kɔnɔ a bɛɛ de jankaro bi basi jugu fɛn fɛn ye jamana fila nin kɔnɔ jamana saba nin kɔnɔ afiriki kɔnɔ san cɛmɛ ni kɔ mɛn kɛ ni mɛ n pato yi rɔ n bɛ nin tiɲɛ bi ni taa ma mina fɔra banna ni taa ka ni mina bi basi la dan bara san 40 bɔ basi la dan bara san cɛmɛ bɔ ni molu si n'a bato kan alu ye na kuma na kɔrɔsi ni taa ka ni mina bi alu waa ye a basi ju wulu kunasi ni a basi kɔrɔlu kunasi lo ani basilu jɛrɛ saka ni tile 40 ɲake bɛ bila a bɛɛ rɔ a kɛɲa bɛ tunu a bɛɛ ma alu waa ye ko gɛrɛbɛra na don min na ala bolo mɛ ni kɔrɔman tɛ kelen ni ma kuma wolon tuyadi sangare kaliman bɔ الله أكبر
beki sonko kafo ama bunya balu ne kama ma beki bolo korota udini kanu balu ne kama ma ai sonko kafo solo bunya balu ne kama ma beki bolo korota solo sigile mesi bonko no na e solike solo sigile mesalon kono na le solila udini jama kululu na ube se kufe ai sonko kafo udini kanu balu na ube se kufe dai bolo korota solo kanu balu na ube se kufe ai sonko kafo ani sane mame solo kwale mame yu kwale mame bui kwale mame ba kwale mame tigi kwale mame ane nukumaka Allahumma salli ala nabiyina Allahumma salli صلي على محمد وعلى آل محمد bara bara sonoya bara sensi bondala alama jonje hamindo bara alama diaworo lutil le yambi muso fudu ni wati ninte demba ya baloko gbelema lulu kono cela si musolu yenna minindo cetele ma ben dentele fenen benente demsenu yenna minindo baraka nyini ndusu yalu kono harije gbelema sete nyefankatena demsonenu ye yamenu ye filibo na tubilo ye wulu labi ba soro ki nani fa ye gbele ya dodo hidi do kodo dafe hal ni lambete demsonenu ye islamen kambi sintana seni menula alulambete falulambete ni lele banda sorona ki naye manyuma ko doro anya gbereti nyana ni limana ya maki de menfenni idi wadu ko do dafe inna makana ni ifa makana ko so kasoro imiriyate ilambete anya astaghfirullah men kawro tubi branna do mina nene ndemso nenuma ani kamere ndenuma kambo filibona man saye dunye duwo woni ko hami memba ke demuso nen na men yegbani ko ala ma no ya ka demuso nenu kisi ne lo kamere mbalo fitina ma ala mo jara alto lamnala salamaya ala ma de man journaliste lu halnal dianan do wo make hode kan ne lo kamere mbalo kam solo kisan fitina ma ala mo jara كلها بركة مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم